Kuchakema sema ngana maya kurwa asensemeria yerigome yogotoka meye kaunti ya Nyamira asensemo ya Itongo Sengere wodi yo yerigoma igobono musayo mo mubiro yabako gotoka sema byalero kurutire meteme gaitire ga kose kabate ka gusirwe mabwaya umusayo ya serieta Dennis Mukayo omanyikante buna Sten yagotebekana buno hobo itukwa yani gotigate ko basenjere cyo butukono abanyimbo kurwa sigatseni kaliya kerako nigo bachakiro butukibime kubwatekana yakole kibono kibateke yakolekana obutuko bwo kialero omurikito kurose kaunti ya Nyamira Polycarp Okara igagotoigira mangana mayense yemo yabono Margoba nigo yabemambia etaliengia kurwaso jinsemeji gacha Itongo Sengera kubatikanamo namakuli botutukanu ayonyara kabagago cha musiabano ase omusayo mo bimyaka yigatwase lieta Dennis Mukaya oyo uyumanyikante buna Steni kunyolekana gasirite bugima bwaya sinjira chire chubotutukanu na manyoka guchango ikorono nanyora umwalimu orengi kwende school nero manyora ka lensabu nanyora umwalimu ina aro konti umuntu nagorange nero yo yarogende school natigaro bono muntu yonsinya tinchi tikumumanya lakini akurigereri naja kurigia abantu lende ko bagira gisemi bacha no banje konte binga kuru Dennis Mukaya agatangana bona riri nakire nanyori muna stage yo rengi umwana oyo manyete no mwana ugakodire gasingio kagingeire birongaria nero gatobekere kibetiri nero rengo utobekera bironge kari arwete bosongo nero rengo utobekera kibetiri no mwana urenge bwengenje sada tabwati mangana tabwati chabarende bono gakiete goteba aseke nyoru twanyorira asarembe sada korengana mo nabanyekinyora abaiga kurasinseme chigani go musayo iga agendere ko bagakoboyo bwo konya azichiamate una bakwerera twamnya kanani gaki umwana ine ntakana tabwati ngina tabwati na isa gaki ebikone gaki twakure gaki nambulio twarengenere sabato ngikia muri ngaene kene ni gakwete abona mbuka gocha mbuga naikira nanyorira abantu amaine ko barabange tinga mine titangani go naro sana hara isaransi kiagere sabato nyara twaragambire nere kogenda twarenge tuchikorori anti yani rwaritere boso kama tebiaya ntage tori kichibesa tagenda tuchikomora na litokero tudo babere mbwango tokogenda ni garo muntu mukongwa asiga tu amoire chigashite gotoko gokanga no muntu mukongwa asigasi twasiririo muntu bwechingura sekenyoreke gaki nikonya gusirari tukori igoro barenga ase emirimo na botambe kurinde ni gatoka rero mambe gakwete asanda kigento gekagere koba kubwatanirwamo no borebi ubu andake gotebekana wirede kulichanirwa na gwakainse asabono baganire butukibwa bwango kwenekigwa eli kumanyangi kirete bene ogukwa kwanyagusira ndokumanya Steni kozena amarwanywete kozena kikiare baminto gaki tokonye twachandikire no murorenge bwegasi eke okonogo kumi kyari gofuateri gubuya kero Steni na marwanywete Steni ngayanywete amaru ko mumuro mwabana ntebeti nakina mutigire ngumbwa mumuro yo mwaba nanchite gocha mwane morogoba igache tenka mubori nakini mugusu mbona mukorwegasi na ale ne kwerende asoeti amakoko muguka ale ne sin kumubori Steni go mwacha nere ngaya Steni na mutiga ngumbu tigangenda ngondore gose okorire kyochira iko komoranje tokonye na kurengana muno mugambi bwechinseme cha sirita Joseph Mokwa nigo ayenekire gusira kwanyagusira asate brengo mobero nyagusira nigo rusiri rwa stinseme chwa na kwirigwika senkendu ya gucha imiyomo chulyo keroka chingaki ubotuki bwachakiriwe so kero na confirm na kero mosies keroka police station cha negali yao tumasikali bae bamu Rusia sesin bamu keroka gucha lindi livo tukibagenda como manyanga ningi kiagera to sira kwa yokawa muitano monena Ginko ripoteri getaseni kyo wanchite kia Ndizi TV kuruiga ase kaunti Nyamira inche gongoro kwa Polycarp Okara.